ha'éva Benjamín trivugua. Capítulo óncepe ohechauka Saúl ñepyrũrã oho porã hague hese, péro upéinte ou naiñe'ẽrenduvéi Jehovápe. Capítulo trécepe, Saúl ojapo sakrifísio ojehapýva ijorgullóso rupi. Capítulo quíncepe, Saúl ohundipaite umi amalequítape, péro idesobediénte rupi oheja oikove rréi Agágpe ha umi animál iporãvéva. Samuel he'i Saúlpe, Iporãiteve ñaneñe'ẽrendu Jehovápe jajaporangue sakrifísio. He'i avei Jehová omboykémaha chupe ha nogovernamo'ãvéimaha. Pe sigiénte kapítulope, Samuel onombra rréi Davídpe, ha'éva Jesé ra'y. Kapítulo diecisiétepe omombe'u David oipuru hague peteĩ ita ha peteĩ ónda ojuka hag̃ua pe higánte filistéope hérava Goliat. Kapítulo dieciochópe omombe'u mba'eichaitépa David ha Jonatán, Saúl ra'y oñoamigoite va'ekue. Saúl ohechávo David ipy'aguasuetereiha, omoĩ ikárgope unos kuánto soldádo. Davídpe oho porãiterei va'ekue gerrahápe, upévare la hénte oguerohoryve chupe Saúlgui, ha Saúl ipochyeterei ha ojukase voi chupe. Capítulo diecinuévepe omombe'u David okañy hague Saúlgui ha péicha oiko hague heta tiémpore. Ndépa reikuaa, Primero de Samuel ñanembo'e mba'érepa iñimportánte jajerovia ha ñaneñe'ẽrendu. Por ehémplo, Elí ha Saúl naiñe'ẽrendúi Jehovápe, upévare amo ipahápe opa vaieterei. Péro Samuel ha David iñe'ẽrendu Jehovápe imitãite guive. Upévare Jehová ovendesi chupekuéra oikove aja pukukue. Capítulo 24 ha 26-pe omombe'u David oreko hague oportunida ojuka hag̃ua Saúlpe, péro ndojapói upéva pórke orrespeta Jehová elehídope. Capítulo 25-pe, Samuel omano, ha pe puévlo kompletoite ombyasyeterei. David oĩ aja pe desiérto de Paránpe, omondo diez kuimba'e Nabal rendápe, oñapĩva hína ijovechakuérape. Ha'ekuéra ojerure chupe ho'umi va'erã. Péro Nabal nome'ẽséi chupekuéra mba'eve. Upémarõ David ojeprepara oñevenga hag̃uáicha. Péro Nabal rembireko Abigail pya'e ogueraha umi provísta Davídpe ha péicha ojoko chupe ani hag̃ua ojapo peteĩ mba'e vai. Capítulo 31-pe omombe'u, Saúl ha mbohapy ita'ýra omano hague, ha oñeñotỹ chupekuéra Jabéspe, peteĩ tamarísko máta guýpe. Releévo primero de Samuel rehechakuaáta mba'éichapa Elí ha Saúl ou iprovléma naiñe'ẽrendúi rupi, mba'érepa Jehová ohayhuete David ha Samuélpe ha mba'éichapa Jehová oipytyvõ David tróno odura hag̃ua pára siémpre, pórke upégui osẽta kuri pe Mesías ogovernátava Ñandejára Rréino. Ajépa iporãite pe video. Ja heta mba'e ñaaprendéta ko este día. Upévare hesa'ỹijomína peteĩ. Ñanemandu'ami pe capítulo 1-pe, kóa ko libro ñahesa'ỹijótava ko este día guive, Primera de Samuel, oñe'ẽ Ánare. Ha'éko heta ohasa asy, péro ha'e ohasa asýramo jepe omombe'upaite Jehovápe la oñandúva. Jahekamína chendive peteĩ texto. Péva hína Primera de Samuel capítulo 1 versículo 10. Upépe he'i, Ana ningo oñamargaite, ha'e oñepyrũ hasẽ soro ha oñembo'e Jehovápe. Oñamargáramo jepe ha'e oñepyrũ oñembo'e Jehovápe. 12 katu he'i, Ana opyta upépe oñembo'e are Jehovápe. Ha upe, upe aja Elí omaña hese hína. Ha 15 he'i, Ana katu he'i chupe, No che karai, che ningo hetaitereíma asufri. Jajokomína pépe. Ñapensami, Ana ko'ág̃a hetáma ohasa asy. Elí he'i chupe, Nde, ndéiko mba'e la ejúna nde ka'úre ápe, he'i chupe. He'i chupe, No, che karai, chéngo heta nde asufri, he'i chupe. Mba'épa ohechauka Ánagui upéva? Ohechauka mba'eichaitépa ko'ág̃a Ana iñe'ẽrendu Jehovápe ha orrespeta avei pe súmo saserdótepe. Ha'e he'i chupe, Ndaha'éingo upéicha che karai, síno ke asufrietereígui, he'i, Che nda'úi víno, ni mba'eveichagua vevída, síno amombe'upaite hína Jehovápe mba'éichapa añeñandu. Ha péva oiméne omopensa avei ra'e Elípe. Péro mba'épa ñande ñaaprende chugui? Mba'eichaitépa ko'ág̃a ohasáramo jepe inhustísia, ohasáramo jepe heta mba'e ijetu'úva Ana, ha'e siémpre iñe'ẽrendu Jehovápe. Ha'e okonfia Jehováre. Upévare Ana oñembo'e rire ohejapaite umi provléma Jehová pópe. Upévare he'iháicha Primera de Samuel capítulo 1 versículo 18, Ana he'i péicha. Upémarõ Ana he'i chupe, Che ningo nde eskláva, cheguerohorýkena siémpre. Upéi Ana trankiloite oho okaru ha noñekevrantavéima. Ñanemandu'a ha'e ánte kuri ni ndokaruséikuri. Péro ko'ág̃a ha'e trankiloitéma osẽ oho upégui. Oñembo'e rire Jehovápe ipy'aite guive, trankiloite opyta. Mba'épa ohechauka upéva? Ojeroviaitereiha Jehováre. Upéva ohechauka ñandéve ñande avei péicha jajapo va'erãha. Ñamombe'u jave Jehovápe la ñandepy'apýva, ikatu ñañe'ẽ hendive sinséramente ha jajerure chupe la jaipotáva. Jahejáramo Jehová pópe umi mba'e jajeruréva chupe, iporãvéta ñandéve. Mba'épa he'ise péva? Jajerure jave ñane ñembo'épe Jehovápe peteĩ mba'e, jahejáma va'erã upépe. Aníkena upéi jajeplagea jey hína térã ñañesenti vai jey hína umi mba'e jahasávare. Che ñande jahejáma kuri Jehová pópe umi provléma. Jahechaukáramo upe mba'e ñanepy'amokõiha, jahechauka ndajajeroviaiha Jehováre. Sin embargo, jajeroviárõ Jehováre katuete ñanderesaráita umi provlémagui. Ánare oiko haguéicha. Ha'e trankiloitéma osẽ oho hógape. La Biblia nde'íri ha'e ndoguerekovéi hague provléma hógape. Péro si he'i ke ha'e ohejaite Jehová pópe umi mba'e ohasáva. Jahechamína peteĩ ta'anga. Ha upe ta'angápe, aunque jahechamamói ko imiangete michĩmi. Mba'épa ohechauka ñandéve pe ta'anga? Pe ta'anga ohechauka peteĩ persóna hasẽva ha oñepyrũva oñembo'e hína Jehovápe. Ñama'ẽ porãramo hese ha'e Jehovándi la oñe'ẽva. Ha'e nópe, chupe g̃uarã mba'evete ndaipóri ijerére. Aguyjéma nde pe imágenes. Ñande avei péicha va'erã che hermano ha che hermana-kuéra. Ñañembo'e jave Jehovápe, ñañembo'e va'erã chupe ñande py'aite guive, ñamombo ñande kárga Jehová pópe. Ñañembo'éramo Jehovápe ha ñamombe'upaite chupe la ñañandúva, ha'e katuete ñanepytyvõta ha ñanemombaretéta. Mba'éichapa upéva ikatu ojapo? Pe Ñemañaha de 2007 oñe'ẽ he'íkuri peteĩ opakuetévo he'i peteĩ oipuru peteĩ texto. Proverbios capítulo 3, versículos 5 a 6 he'i, Rekonfia va'erã Jehováre nde py'aite guive, ha ani rejerovia umi mba'e nde repensávare. Ereko va'erã enkuénta Ñandejárape opa mba'e rejapóvape, ha péva ojapo Ana. Ha péicha rejapóramo, ha'e ndegiáta reho hag̃ua tape porãre. Ana ojapo upéicha ha oho porã chupe. Ñande avei ikatu oho porã ñandéve péicha. Gracias, mande hermano Francisco. Iporãiterei la ne tema oñentende porã ha hesakã porã ñandéve ko parte ajépa mba'eichaitépa ikatu ñande ñaha'anga avei Ánape ko mba'épe. Ko'ág̃a jasegíta ñahesa'ỹijo pe ótra parte hérava óro ku'i oĩva la Bíbliape. Upearã opytáta ñanendive ñande ermáno Sergio Ortiz ha ikatu enterovéva japartisipa ko'ápe. Muy bien, hermanos, ko semánape, bueno, jareko asignado ñahesa'ỹijo hag̃ua umi capítulo 1 ha 2 de Primera de Samuel. Ñepyrũ hag̃ua jahechami peteĩ perla jatopáva Primera de Samuel capítulo 2, pe versículo 10. Mávapa oleese ko texto? Roxana. He'i, Jehová omongu'íta entéro umi oñemoĩvape hese. Upe tiémpope og̃uahẽ vove hatã osunúta pe yvágape. Jehová ohusgáta umi héntepe ko yvy tuichakuére. Ñandejára ome'ẽta podér pe rréi ha'e omoĩvape, ha omombaretéta ha upe ha'e oiporavo va'ekuépe. Muy bien, aguyje la nde lectura, Roxana. La porandu ha'e, mba'érepa Ana he'i iñembo'épe Jehová omombaretétaha pe rréipe, si upe tiémpope ndaipóri va'ekue peteĩ rréi Israélpe? Hermana Mimi. Bueno, porque peteĩ léi oñeme'ẽ va'ekue Moisépe he'i va'ekue umi israelita orekotaha peteĩ rréi humano, he'iháicha Deuteronomio 17:14-pe, no? Muy bien, aguyje nde comentario. Gracias, Mimi. Débora. Ha jahecha mba'éichapa Ana ojepy'amongeta ha omomýi chupe oñembo'e Jehovápe peichaite, no? Avei ha'e oikuaa mba'épa he'i va'ekue Jacob omano mbotaitérõ guare, no? Ha'e he'i ke avave ndoipe'amo'ãi Judágui pe bastón oiporúva pe governánte. Ha avei pe oje'e va'ekue Sárare, no? Ha'e avei pe ángel he'i abendeci rupi chupe osẽta chugui heta nasión ha rréi, perdón, Jehová opromete chupe. Así que upéva Ana oikuaa ha upéva omoimũi chupe oñembo'e Jehovápe peichaite. Upeichaite, Débora, iclaroiterei la nde comentario. Gracias, mante. Ha ko'ágã jareko otra porandu, interesante avei. Mba'eichagua ogueroku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe, ideprovéchota ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe? Familia Portillo. ¿Se escucha? Sí. Primera de Samuel 1, 9 al 11, ohechaukaha Ana omboasaiterei. Upévare omombe'upaite Jehovápe mba'éichapa oñeñandu, oñe'ẽ hendive ipy'aite guive. He'i chupe orekóramo peteĩ memby, oñeme'ẽta chupe oservi hag̃ua. Ana ndoikuaái mba'e oikóta jepe, péro ojeroviaiterei Jehová ohenduha iñembo'e. Ñande avei jahasávo algúna situasión ijetu'úva, ñañemandu'a va'erã pe tristésa umi provléma káusare ikatu ñambohovái oñembo'éramo Jehovápe ha jajeroviáramo hese Ana ojapo haguéicha. Jajerovia va'erã Jehová okontestáta, ndajaikuaáiramo jepe, péro ikatu ñaime segúro ha'e ojapóta. Muy bien, iporãiterei ne comentario. Gracias, mante. Muy lindo punto. Hermana Juana. Ahí está. He'iháicha avei Primera de Samuel 5 en adelante, no? Ana jetu'u la isituación, por más que Elcaná ohayhu chupe, no ome'ẽ chupe pe mejor parte otocaba chupe, pero ha'e osufri porque ha'e ndaikatúi imemby ha sin embargo oreko pe irrival imembýva ha oñembohorýva hese ára ára ha ára, no? Ha káda áño ohóramo Jehová rendápe hikuái siémpre oñembohorýva hese upévare, pórke ha'e Jehová nohendúi chupe, osea, nome'ẽi chupe pe mitã, no? Péro Ana ojerovia Jehováre, ha'e noitýi los brazos, sino ke ha'e okonfia Jehováre ha oho ha hasẽ, ha así ke ipy'aite guive ha'e oheja Ñandejára pópe. Ha chegusta pe iporte, por ikatu ñakopia chugui, porque por más que ha'e ou ojapóma ohejapa Jehová pópe, no, ha'e oúma itranquila, ikatúma okaru, se ve que ha'e iconfianza ipy'aite guive Jehováre, porque ijetu'u ha'e la oñekompromete a Jehovápe, ha'e opromete ome'ẽrõ chupe pe imemby ha ome'ẽtaha chupe oservi hag̃ua, no? Así que ha'e ipy'aguasu ha upéva ome'ẽ ñandéve pe ñande avei ikatuha jajerovia Jehováre taijetu'u ijetu'uháicha pe ñane situasión. Ikatu avei ñande ñañembo'e ha oimeha óra ha oimehápe ikatu kirirĩhapemínte o ikatuháicha, no, porque Jehová lo mímonte ontende mba'épa ñande jajerovia chupe. Así que ko'ã iporãva Ana ejemplo jatopa. Upeichaite, Juana, gracias mante nde comentario. Sabrina. Sí, capítulo 1, versículo 8, jahecha mba'éichapa idiferente oñekomunika hag̃ua umi kuña ha kuimba'e, no? Ha, por ejemplo, jahecha oiko upéva Elcanápe ha Ánape, porque, por ejemplo, Elcaná ohekase solución, no? Umi mba'e oikóvape Ana. Ha Ana oikotevẽ alguien ohendu chupe, ontende chupe, ha'e ojeexpresase la isentimientokuéra. Ha mba'épa ikatu ñaaprende, no? Umi matrimonio. Bueno, avei, no? Ñañeha'ãva'erã ñañoentende hag̃ua, no? Ha ñañokomprende hag̃ua. Ha, por un lado, pe ména oñeha'ãva'erã ajépa ohendu hag̃ua py'aguapyve porãnte hembirekópe, ha ore como tembireko avei, no? Roĩva'erã dispuesta la ore ména orepytyvõ hag̃ua. Muy bien, cierto, la eleva, Sabri. Gracias en el comentario. Hermana Luisa. Che gusta ko'ápe ko ejemplo de Ana porque hetaiterei osufri ha'e porque pe pe Elcaná rembireko pe Peniná hetaiterei ojeburla hese ha'e la naimembýi haguére ha ha'e oimo'ã la imemby haguére iména ohayhuve chupe ha otra cosa más oho ha oho oñembo'e Jehovápe hína ha pe sumo sacerdote avei Elí otoma chupe peteĩ oka'úvaramo. Péro ha'e ndaipochýi umíare iñumílde, ha entónse oexplika porãnte chupe la mba'épa la ha'e la ojapóva hína, ke oñembo'eha hína Jehovápe la ojerure hag̃ua peteĩ mitãre, ha entónse he'i chupe toñekumpli nde la nde deséo he'i ha oho trankíloma ha ohechuka pe umilda ha operdonaha ha ohejapaha entéro mba'e Jehová pópe. Iporãiterei ne comentario avei, Luisa. Gracias, mante. Chichita está levantando la mano? Sí. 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 Bueno, ko'ã chembo'e, no? Que Ana iconfianteterei Jehováre. Ñande ahí jahasárõ un problema chetuitéva, jajeruréva'erã Jehová específicamente ñandeayuda hag̃ua ha jahecha ipópe, porque he'i arroja tu carga a Jehová, jarroja ñanderesarái va'erã. Upéva ko'ã chembo'e. Peichaite, muy bien. Hermano kuéra, roagradecerei pene comentario iporãiterei pejapo. Gracias avei ndéve, Sergio, japu haguére, japu porãiterei haguére ko parte. Roagradecerei ndéve. Ko'ág̃a jaseíta ko parte, ko primera parte, ajépa, tesoro oĩva Ñandejára Ñe'ẽme, jaleéta pe lectura de la Biblia, jahecháta péva. Ha ñanepytyvõta pe lectura-pe ñane hermano Javier Garay, ha'e oleéta Primera de Samuel, capítulo 1, versículo 1 al 18. Peteĩ karai hérava Elcaná oiko va'ekue Ramataim Zofímpe, upe lugár oĩ Efraín territóriope, oĩháme umi montáña. Ha'e ningo efraimita, itúa héra Jeroham ha ijavuélo héra Elihú. Elihú túa héra Tohu ha Tohu túa héra Zuf. Elcaná mokõi hembireko, peteĩva héra Ana ha pe ótra Peniná. Peniná imemby va'ekue, péro Ana naimembýi. Elcaná ha ifamiliakuéra káda áño katuete oviaha Silópe oadora ha ome'ẽ hag̃ua sakrifísio Jehovápe, umi ehérsito yvagapegua ruvicha. Upépe Elí ra'ykuéra, Ofní ha Finehás, oservi Jehovápe de saserdóte. Peteĩ día, Elcaná ojuka peteĩ animál ojapo hag̃ua sakrifísio Ñandejárape. Upéi ha'e orreparti pe so'o ifamiliakuérape. Peniná ha imembykuéra ome'ẽ la otokáva chupekuéra, Péro Ánape ome'ẽ pe párte iporãvéva, pórke Elcaná ohayhuve Ánape. Jehová ndohejáiramo jepe ha'e imemby. Peniná iñaña ha oñembohory Ánare, Jehová ndohejái haguére ha'e imemby. Ha'e ojapo upéva ombopochy hag̃ua Ánape. Ha péicha Peniná oñembohory Ánare káda áño, ha'e oho jave Jehová rógape. Upévare Ana hasẽ ha ni ndokarusevéi. Upémarõ Elcaná he'i chupe, Ana, mba'ére piko nerasẽ ha nderekaruvéi? Anivéna reñembyasy, che ningo aime nendive, ha upéva iporãve rereko rangue diez mitã. Upéi, ha'ekuéra oĩ aja Silópe, Ana opu'ã oho hag̃ua oñembo'e, ha'ekuéra okarupa rire. Upérõ pe saserdóte Elí oguapy hína Jehová témplo entrádape. Ana ningo oñamargaite, ha'e oñepyrũ hasẽ soro ha oñembo'e Jehovápe. Upémarõ Ana ojapo peteĩ promésa Ñandejárape. Ha'e he'i, Jehová, nde ningo umi ehérsito yvagapegua ruvicha, nde rehecha mba'eichaitépa hetáma asufri. Che ningo nde siérva, anína nderesarái chehegui. Jehová, nde nemandu'áramo cherehe ha repermitíramo chéve che memby peteĩ mitãkuimba'e, upéicharõ ame'ẽta ndéve upe mitã. Ha'e oservíta nde rógape oikove aja, ha núnka ndoikytĩmo'ãi iñakãrangue. Ana opyta upépe, oñembo'e are Jehovápe, ha upe aja Elí omaña hese. Ana ijurúnte la omongu'éva, ha noñehendúi la he'íva pórke oñe'ẽ ipy'apýpente. Upévare Elí oimo'ã ha'e oka'uha. Elí he'i chupe, Araka'e peve piko resegíta reka'u? Anivéna re'u la víno. Ana katu he'i chupe, No che karai, che ningo hetaitereíma asufri. Che nda'úi víno ni mba'eveichagua vevída, síno amombe'upaite hína Jehovápe mba'éichapa añeñandu. Che ningo nde eskláva, anína repensa che ajoguaha umi kuña ndovaléivape mba'everã. Che ningo ahasa asy ha añekevrantaiterei rupínte péicha añembo'e. Elí he'i chupe, Tereho katu py'aguapýpe, ha Israel Jára tome'ẽ ndéve upe rejerure va'ekue chupe. Upémarõ Ana he'i chupe, Che ningo nde eskláva, cheguerohorýkena siémpre. Upéi Ana trankiloite oho, okaru ha noñekevrantavéima. Iporãiterei Javier nde lectura. Gracias, mande che hermano. La verdad que ya disfruta pe lectura rejapóva. Jepa hekoitépe relee umi palabra oñepronuncia porã. Ha avei pe tono de voz rupive ojehechakuaa que ereko en cuenta pe lección 12, eñe'ẽ mborayhúpe. En este caso, ya lee mborayhúpe, podemos decir, ¿no? Porque era una lectura. Iñimportante avei jahechauka ko mba'e jalee vove, ajépa. Más peteĩ relato peichagua, ajépa, oporokonsoláva. Sapy'ánte jaipuru ko relato ñakonsola hag̃ua ótrope. Entonces jaleévo, mba'éichapa jajapóta? Bueno, mborayhúpe, jahechauka jepa pe sentimiento ohechaukáva hína avei ko relato. Entonces iñimportante avei jaguereko en cuenta jalee hag̃ua. Che añeporandu mba'ére oĩ colección ko mba'épe, pero bueno, jajepy'amongetávo jahecha que iñimportante mba'éichapa jalee. Ajépa, ikatu ñande jatransmiti pe sentimiento jajapova'erã mborayhúpe. Nde rehecha, rehechauka upéva, ajépa, pe lectura rupive. Ndaha'éi ojojapa. Ajépa. Así que gracias mande, hermano Javier, rejapo porã haguére ko, ko parte. Ko'ág̃a jahasáta pe otra sección ñambo'e porãve hag̃ua. Pe primera conversación ojapóta ñandéve ñane hermana Jerónima Acosta ha omoirũta chupe ñane hermana Roxana. Hola, buenas tardes. Buenas tardes. Mi nombre es Jerónima, ¿el suyo? Roxana. Roxana, ¿sabe por qué estoy llamando para preguntarle si habla en el idioma guaraní? Sí, yo hablo guaraní, ¿por qué? Ah, mba'éichapa Roxana, ha'e haguéicha ndéve, che che réra Jerónima. Kuápa mba'érepa aporandu hína porque aporanduse la gente oñe'ẽva guaranípe, será que Ñandejára ojepy'apy cada únore? Mba'épa nde ere? Y sinceramente ndaikuaái, porque la verdad que ko año ahasa heta mba'e vai ha entonces pensás de que Ñandejára ndojepy'apy cherehe. Akomprende ko eréva, porque heta tapicha ko mundo tuichakuére heta problema oguereko ha ohasa nde ereháicha heta mba'e vai. Pero ndépa reko la Biblia ikatu hag̃uáicha jahecha'yjo oñondive, Mateo capítulo 10 versículo 29 al 31. Ikatúpa? Sí, ápe areko. Bueno, aleéta ñandéve che. He'i, Mokõi, mokõi gorrión oñevende peteĩ monéda sa'ieterei ovalévare. Ajépa, upéicharõ jepe ni peteĩ gorrión ndo'ái yvýpe pende Ru yvága pegua oikuaa'ỹre. Upéicha avei umi pene akãrague jepe ha'e okontapa. Upévare, ani pekyhyje, peẽ ningo pevaleve heta gorrióngui. Mba'épa nde rentende jalee rupi la iñe'ẽ? Y ápe he'i que Ñandejára ohecha umi gorrión, gorrión-re, no? Michĩmíramo jepe ha'e ohecha hína hesekuéra. Upeichaite, upeichaite nde Rosana, porque ohechaka que ha'e ojepy'apyha ha jepa imi yvyráre jepe, inclusive he'i que oikuaaha mboy akãraguépa jareko, entonces upépe oichaka ha'e ojepy'apyha cada uno-re. Ivaírõ jepe ko tiempo, heta mba'e jahasa asýrõ jepe ha'e ojepy'apy. Upévare ko este día ára akomparti nendive ha ikatu hag̃uáicha eĩ py'aguapýpe. Péro mba'épa nde ere ótra rohenóivape ikatútarõ ñambohovái hag̃ua ko porandu, Mba'éichapa Ñandejára ñaneipytyvõ ñandepu'aka hag̃ua ñane provlemakuérare? Mba'épa nde ere? Sí, ikatu. Sapoite ikatu. Bueno, rohenoijýta entonces otra vez-pe. Gracias mante. Adiós. Gracias, mande hermana Jerónima, avei gracias Roxana. Osẽ porãiterei la pende tema, ajépa jadisfruta pejapo porã haguére ko, ko parte, ajépa. Eh, peẽ pehechauka mba'éichapa pejeprepara porã oñondive oiméne pe pejapo ko'ã mba'e. Así que jadisfrutaiterei hína pe, pe tema peprepara va'ekue. Así que gracias Jerónima, avei gracias Roxana, ejapo haguére peichaite ko, ko tema ha jadisfruta, ajépa. Ko'ág̃a jahasáta pe revisita eh, ojapóta ñandéve ñande hermana eh, Cristina Charlín ha omoirũta chupe ñande hermana Mayra Portillo. Ha'ekuéra ojapóta ñandéve pe revisita. Mayra, ko'ág̃a jahecha, perdón, se escucha? Sí. Mayra, ko'ág̃a jahecháta mba'éichapa la Biblia ikatu nepytyvõ. Upe ára jaleéta Jeremías 29:11. Che aleéta ko téxto. Upépe he'i, Jehová he'i, Che aikuaa porã mba'épa ajapóta penderehehápe. Ame'ẽta peẽme py'aguapy ha ndoguerumo'ãi pende ári mba'eve ivaíva. Péicha perekóta esperánsa ha penera'arõta heta mba'e porã. Entonces, Mayra, mba'épa repensa ko téxtogui? Pe texto he'i Ñandejára ome'ẽha ñandéve esperanza. Sí, ko texto ome'ẽ ñandéve esperanza, porque Jehová osolusionataha opa mba'e vai Irréino rupive. Péro ko'ág̃a Jehová nepytyvõ la Biblia rupive. Sí, pero ndaikuaái atopa pe ayuda. Oguahẽmapa pe folleto omondo va'ekue amondévo va'ekue ndéve? Sí, oguahẽma. Bien. Ko folleto ha'e peteĩ ayuda porãite ha ifacilve ñantende hag̃ua la Biblia-pe. Rehecháramo página 6, página 3-pe oĩva umi porandukuéra oreko color ha número. Retopáta? Sí, atopa. Bien. Porãite ikatu repensa ko porandu, anteve relee pe párrafo. Upéi ikatu reheka umi texto bíblico oĩva pype. Ha repensa mba'éichapa roafecta ndéve la he'íva ko texto. Upéicha ifacilve rentende mba'épa ombo'e la Biblia-pe. Sí, fácil chéve g̃uarã, pe colegio-pe estudia péicha. Claro, sí, ndaha'éi ijetu'u, pero iñimportante avei nde ikatu rehecha ha repy'amongeta umi ta'anga. Porque umi ta'anga avei ombo'e mba'éichapa ikatu jajapo la Biblia he'íva. Lo mímonte umi video oĩva colección, ajépa. Pero ñanderesaraiva'erã que Jehová ñanembo'e porque ñanderayhuha. Ha ha'e oipota ñande jajapo umi consejo ha'e ome'ẽ ñandéve. Por eso, ko lección ipahápe oreko peteĩ recuadro he'i meta. Upépe ikatu reanota umi mba'e rehupytyséva. Aha'arõ ikatu ajapo. Tranquila, katuete rejapotaha porã, porque nde ha'e peteĩ kuñataĩ isinceroha. Upévare Jehová oipytyvõtaha ndéve rentende hag̃ua. Avei, gracias peẽme che hermanakuéra, iporãiterei la tema, osẽ porãiterei Cristina, iporãiterei la nde guarani, avei Mayra, mokõivéva pende katupyryeterei, ha ojehecha upéva ko témape, ajépa. Ha avei rejapo porã pe lección 20 he'íva, emohu'ã porã umi mba'e eréva. Ajépa, iñimportante jajapo upéva ikatu hag̃uáicha ñamokyre'ỹ umi ñanerendúvape. Hasta inclusive jahecha que ha'e omoĩ chupe peteĩ sugerencia oñemoĩ hag̃ua peteĩ meta. Ajépa, péva ha'e peteĩ mba'e ikatu ojeiporu, ajépa ñamohu'ã hag̃ua. Así que péva ojapo hína ñane hermana Cristina, upévare oaplika porã ko lección. Péicha ikatúta opyta pe ogajárape, pe estudiante, pe revisítape, mba'épa la oaprende hína. Ha omomýita chupekuéra oactua hag̃ua. Ha Cristina ojapo upéicha, ajépa. Roagradece avei hermana remoĩ haguére en práctica ko'ã lección. Iporãiterei. Ko'ág̃a jasegíta ñahesa'ỹijo o jahecha pe ko'ág̃a pe estudio bíblico. Pe estudio bíblico ojapóta ñande ñane hermana Juana Chávez ha omoirũta chupe ñane hermana Sabrina Ortiz. Mba'éichapa Sabrina? Porã. Bueno, ko'ág̃a jahecháta pe punto 5. Ha'éva la Biblia oprofetisa va'ekue pe heta mba'e iñimportánteva ha umíva oñekumpli no. Pero primerorã jaleemína he'íva Isaías 44, 27 ha 45, 1. Ikatúpa nde relee ñandéve, Sabri? Sí, ikatu, aleéta ñandéve. Che hína upe he'íva umi y ipypukúvape, kóva hypãva'erã, che ambosékota umi rrío. Che hína upe he'íva Ciro rehe, ha'e hína pe pastór che aiporavo va'ekue. Ha'e ojapopaitéta umi mba'e che aipotáva. Che hína upe he'íva Jerusalén rehe, ko siuda oñemopu'ã jeýta. Ha pe témplore katu ha'e, isimiénto ojekoloka porãta. Jehová oiporavo Círope ha ojagarra chupe ipo deréchagui. Ha'e olehi chupe ojagarra hag̃ua umi tetã, ha oipe'apa hag̃ua umi rréigui hi'armakuéra. Ñandejára oavri chupe pe siuda rokẽ, umi puérta oĩva pe entrádape opyta nandi. Gracias, Sabrina. Jepiguáicha la nde lectura iporãiterei. Pero ñambohovái mboyve ko porandu, jahecha pe video ohechaukáva pe oprofetisava'ekue Babilóniare. Bueno. Bueno, jahecha pe video, no? Ha según la he'íva pe texto Isaías ha pe video, mba'épa oprofetisava'ekue la Biblia Babilonia rehe doscientos años oñehundi mboyve? Ha Isaías oprofetisa térã he'íma va'ekue voi pe rrío isekopáta, ajépa? Ha pe okẽ opytataha nandi he'i. Ha umi iñenemigokuéra ni noñorairõmo'ãiha ogana hag̃ua chupekuéra. Upéicha, Sabrina. Doscientos áño Isaías oprofetisa rire umi mba'e oikótava Babilóniare, peteĩ ehérsito oúma preparádo ojagarra hag̃ua pe siuda. Ha mávapa omyakãra'e pe ehérsito? Upéva omyakãkuri Sirio, Ciro, pe rréi de Persia, no? Jahechaháicha Isaías oprofetisa hagueichaite oiko. Péicha oñekumplíkuri ohóvo entéro mba'e he'i va'ekue Isaías oikotaha Babilonia rehe. Jahechamína mba'épa la Biblia oprofetisa va'ekue ha jaleemína Isaías capítulo 13 ha 19. Upéi ñarrespondéta ko porandu. Péa aleéta che. He'i, perdón. He'i, la Biblia ningo peteĩ, Babilonia ningo peteĩ tetã iporãva ha umi ótro rréino apytépe, umi caldeo ijorgullóso Babilonia reheve. Péro opytáta Sodoma ha Gomorra opyta hagueichaite, Ñandejára ohundírõ guare chupekuéra. Upévare, según ko téxto, Sabrina, mba'éichapa oñekumpli ra'e ko profesía Babilonia rehe? Ha Isaías avei oprofetisa kuri kon el tiémpo ndaiporimo'ãveimaha Babilonia, no? He'iháicha la Biblia upe lugárpe ndojeikomo'ãvéima araka'eve he'i. Upéicha avei. Jahechamieve hag̃ua, jahechamína peteĩ ta'anga ikatúramo. Bueno, bueno. Jahechápa mba'éichapa ko'ág̃a oĩ Babilonia, Sabrina. Sí, ahecha hína. Escombro reínte oĩ. Ndaipóri ni peteĩ persona oiko upépe ajépa. Péicha. Hendaguéntema ko'ág̃a peve ndaipóri ni peteĩ persona oikóva upépe. Jehová ohundiete upe tetã, jahechaháicha pe ta'angápe, no? Ndaipóri mba'evete. Bueno, Sabrina, mba'épa nde rekalkula ko párrafo ñaanalisa va'ekue? Oñekumplípa upéicharõ la Biblia pe oĩva ha ikatúpa ñakonfia upéicharõ umi profesía oĩvare pype? Mba'épa nde ere, ikatúpa nepytyvõ ko ára'e? Añetehápe si, Juani, chebeneficia jaanalisávo ñandive ko profesía porque omombarete che jerovia, no, Ñandejára Ñe'ẽre ha umi mba'e Jehová he'íma va'ekue oñekumplipaite. Así que péicha avei no ajeroviave umi mba'e Jehová oprometéva ñandéve, amo gotyove g̃uarã oñekumplitaha avei. Upeichaite, si ikatu jajerovia, pórke Jehová he'írõ katuete oñekumpli hína. Ha péa jahechamiéta ág̃a pe púnto séispe. Bueno, Juan. Gracias. Gracias avei peẽme, Juanita, avei Sabrina. Iporãiterei avei osẽ la tema. Jepe ojehecha avei pe preparación, mba'eichaitépa oñentende porã. Ha avei rejapo porã pe lección 13 he'íva, emyesakã mba'épepa ideprovécho pe información. Ajépa iñimportante ko'ã mba'e, pues ñañe'ẽ hína peteĩ profecía. Ñañe'ẽ chupe Babilonia, amohechauka chupe pe, pe imagen, mba'éichapa opyta, ehecha pe video, pero en qué le beneficia, no? Mba'épepa ideprovécho chupe? Bueno, upe rire omohu'ãvo ere upéva, ajépa. Ehechauka que oñekumpli haguéicha pe profecía yma, umi mba'e ñaha'arõva hína katuete oñekumplíta. Así que iñimportante jaguereko en cuenta ko'ã mba'e ñasẽvo japredika, jajapo revisita, jajapo estudio en este caso, ajépa, pe valor práctico, emyesakã mba'épepa ideprovécho pe información. Ha upevarã iñimportante japo pe Jehovápe, ñapensa umi ñanerendúvare ha jajapo va'erã pe parte umi hénte o ñanerendúva oentende hag̃ua mba'épa tekotevẽ ojapo. Ajépa. Ha nde rejapo ko'ã mba'e, ajépa. Rehechauka chupe mba'épepa ideprovécho pe profecía pehecha va'ekue. Así que gracias, Juanita, iporãiterei la nde tema. Avei gracias, Sabrina, reipytyvõ haguére chupe. Osẽ porãiterei. Ko'ág̃a jaseíta ha jahasáta pe otra sección, Jaiko cristiano teéicha. Ha pearã ñapurahéita ñepyrũrã pe purahéi 133, hérava Ñamomba'e, ñamomba'eguasu Jehovápe ñane mitã aja. Ha ipyenda hína Eclesiastés, Eclesiastés capítulo 12, versículo 1. Ko'ág̃a jahasáta pe ótro téma, hérava mitãrusukuéra peñemongeta memékena pende tuakuérandi. Ha upearã opytáta ñanendive ñane ermáno Ariel Portillo. Gracias. Peteĩ vuélta oñeporandu unos cuantos mitãrusúpe, Mba'e he'íta ituvakuérape oikuaáramo ha'ekuéra omanóta ko'ẽrõ? La mayoría he'i, Che discúlpami ha rohayhueterei. Umi ita'ýra ohayhu ituvakuérape, ha umi tuvakuéra ohayhu ita'yrakuérape. Cierto upéva, ha ko'ýnte umi testigo de Jehová apytépe. Péro sapy'ánte ijetu'u oñekomunika porã hag̃ua oñondive. Upéicharõ, mba'érepa omombe'u va'erã ituvakuérape umi mba'e repensáva? Bueno, jaleemi Salmos, capítulo 127, versículo 3 ha 4. Upépe he'i, Umi mitã ningo peteĩ rregálo ome'ẽva Jehová. Onasévo peteĩ mitã, upéva hína peteĩ vendisión oúva chugui. Umi mitã jarekóva ñandepyahu aja, ojogua umi flécha orekóvape peteĩ soldádo ipoderósova. He'iháicha pe Salmo, pe mitãrusukuéra ha'e peteĩ erénsia, jopói oúva Jehovágui. Upévare okuidase ha ogiase peẽme. Ndapejéiramo mba'éichapa oñeñandu mba'e ojepy'apy ijetu'úta ha'ekuéra oipytyvõ hag̃ua peẽme. Mitãrusukuéra, araka'épa ikatu peñemongeta ituvakuéra ndive? Chris oreko 18 áño he'i, Che aha'arõ pe óra osena hag̃ua ha he'i papápe añemongetase nendive. Peteĩ joven oikove isy ndive añónte, oñe'ẽ hendive okẽ mboyve, upe momento isy tranquilo porãnte. Ikatu he'i che sy ha che túva oĩ algo ajepy'apýva. Ajépa? Bien, ko'ág̃a jahecháta peteĩ video ha upéi ñaanalisáta cuatro porandu. Che mitãvérõ guare apensa ndaideprovechoguasuiha añe'ẽ che tuakuérandi, pórke chupekuéra ointeresa umi mba'e chéve ndacheinteresáiva. Upévare naisentídoi chéve añe'ẽ hendiekuéra. Che ningo akakuaasénte va'ekue ha aipota avei entéro chetrata peteĩ kakuaáicha. Chemandu'a mama ohómiarã che reka eskuélape, ha'e ohechauka va'ekue oñeinteresaha cherehe, ha oporandu chéve, Mba'eteko nde eskuélape? Mba'éicha oĩ ne amigokuéra? Hetáiko la nde taréa? Péro che apensa ha'e iñentremetidaha, ha siémpre areko aurikulár che apysápe. Ha káda ves ke che tuakuéra oñeha'ã oñe'ẽ chendive, napenaiete hesekuéra. Che ndakakuaái che túa umía okakuaa haguéicha. Ha'ekuéra okakuaa ótro paíspe, oñe'ẽ ótro idiómape ha upe époka idiferénte va'ekue. Reñe'ẽ jave peteĩ nontendeporãivandi ne idióma, ijetu'u remombe'u hag̃ua nde py'aite guive heta mba'e. Ha upéva la ijetu'u va'ekue chéve. Ndaikatúi va'ekue añe'ẽ che tuakuérandi che py'aite guive, ha ndaikatúi amombe'u chupekuéra umi mba'e añandúva. Upévare ha'ete voi ku ndaha'eirõguáicha che tuakuérandi la añe'ẽva. Ahárõ guare pe Escuela de Precursor-pe, aaprende heta mba'e umi Jehová kualidágui. Por ehémplo, ke Jehovándi igustoitereiha ñañe'ẽ. Upévare apensa, che piko peichagua persóna avei? Ajepy'amongeta mba'éichapa che predikasiónpe, rreuniónpe ha che rogapýpe avei. Ahechakuaa akambia va'erãha atrata lája che tuakuérape. Che añandu va'ekue ke umi che kompañéro eskuelapegua chentende porãiterei añe'ẽ jave hendivekuéra. Péro che rógape katu che ni nañeha'ãi va'ekue añe'ẽ che tuakuérandi, pórke apensa ke añeha'ãmbaitéramo jepe naikuentamo'ãi. Ha añeha'ã ambohovái umi provléma chejehegui reínte. Upéicha rupi hetaiterei mba'épe tuicha ajavy. Upéicha rupi añepyrũ areko heta kostúmbre naiporãiva, ha ko'ag̃aite peve añeha'ãitiva amehora. Che añeha'ãve rire añe'ẽ che tuakuérandi ikatu hag̃uáicha ha'ekuéra chepytyvõ ha roĩve hag̃ua unído peteĩ ekípoicha, ajehekýi va'erãmo'ã kuri heta provlémagui. Jesús ha'éramo jepe perfékto ndodesidíri umi mba'e ijehegui reínte, síno ojerure Itúape oipytyvõmi hag̃ua chupe. Ha upévare apensa, Jesús jepe ojapórõ upéva, ko'ytevéntema che ajapo va'erã. Colosenses 4:6 he'íva tuicha chepytyvõ, pórke ahechakuaa tekotevẽha añe'ẽ jukyve che famíliandi. Apilla aiko hague che ñe'ẽ arhél chupekuéra, ha upévare tekotevẽha aporotrata porãve. Primera ve añe'ẽrõ guare che tuakuérandi irrarolénto kuri chéve, pórke ndajepokuaái va'ekue. Upévare apensa ikatuha aporandu raẽ mba'épa ogusta ra'e chupekuéra upe rreunióngui, térãpa mba'etekópa oho ra'e hese upe díape. Añeha'ã añeinteresa hesekuéra apensaiterei rangue chejehénte. Ha upéva chepytyvõ añeñandu porãve hag̃ua añe'ẽ jave hendiekuéra. Che ningo apensa va'ekue che tuakuéra nachentendeiha. Péro avei ahechakuaa che voi nañeha'ãi hague antende che tuakuérape. Añemoĩ rire ilugarpekuéra, ahechakuaa ke pe traváho ojapóva umi tuakuéra ndaha'éi la ifasilpáva. Che mitã guive ha'ekuéra omba'apo jejopy oñangareko hag̃ua cherehe. Ha'ekuéra ningo siémpre isakrifikádo, ha avei núnka ndacheovligáiva aagradese hag̃ua chupekuéra. Ha upéi apensa, ajesakrifikáramo ótro rehehápe, ha upéi pe persóna ni ndoagradeséi chéve, ha avei ni ndacherechái iñamígoramo, mba'éichapa añeñandúne? A medida ke akakuaa ha ajepokuaave ahávo añemongeta che tuakuérandi, ahechakuaa iporãha ahendu chupekuéra ha ajapo la ha'ekuéra he'íva. Ha avei iporãha amombe'u chupekuéra mba'épa ajapóta térãpa moõ aháta, pórke péicha ahechauka che akãguapyha. Ñane korasõ ojogua peteĩ chofér ñandeguerahaséva ha'e ohosehápente. Ha heta vése ñane korasõ ñanderaha vai. Upéicha rupi heta ñanembosufri. Ha upe riréntema ja'e, Marãiko ra'e la ajapo upéva. Péro ñande tuakuéra ñanentende porãiterei ha oĩ upépe ñanepytyvõ hag̃ua, ponóike jaheja ñane korasõ ñanderaha vai. Hi'ãiterei ningo chéve che mitã jey, pórke ko'ág̃a antendéma ke che túa ha che sy ojogua peteĩ entrenadórpe, pórke apensa va'ekue ha'ekuéra ivaívante ohechaha cherehe. Péro añetehápe ha'ekuéra chepytyvõsénte kuri ikatu hag̃uáicha avy'a che rekovépe. Avy'aite va'erãmo'ã antende rire ko'ã mba'e che mitãme, péro avy'a avei, pórke ko'ág̃a aaprendéma. Bien. Peteĩ porandu he'i, Mba'épa con el tiempo ohechakuaa ijehe Ester ha Partik? Ikatu pekomenta. Eh, Nati o Elvis, por favor. Ñahendumi. Bueno, eh, Ester imitãvérõ guare opensa ndaisentido chupe oñe'ẽ ituakuérandi, pórke chupekuéra ointeresa umi mba'e chupe nointeresáiva. Ha inklúso he'i ke isy oñeha'ã oñe'ẽ hendive, péro Ester nohenduséi chupe. Ha Partik he'i ke itúa okakuaa ótro paíspe ha oñe'ẽ ótro idiómape, upévare ndaikatúi oñe'ẽ hendivekuérandi ipu'aite guive. Ha inklúso opensa ke ikompañerokuéra oentende chupe porãve. Aguyje, Nati. Sí, Mayra. Ambos se dieron cuenta de que realmente no se estaban comunicando muy bien con sus padres. En el caso de Esther, dijo que notó que su forma de hablar no era muy amable. También reconoció que estaba ignorando a sus padres y que era necesario ajustar absolutamente la forma en que pensaban ellos. Gracias, Mayra. Peichaite. Pe siguiente porandu he'i, Mba'épa ikatu reaprende Jesús ehémplogui? Eh, Javi, por favor, ñahendumi. Claro, katu ñapensa que Jesús iñimperfecto, ajépa? Eh, iperfecto, no? Ha ña, eh, umi gente oiko va'ekue upe tiempo-pe iñimperfecto. Pero ha'e lo mímonte oñemoĩ eh, umi gente lugar-pe, no? Ñeha'ã okomprende chupekuéra, ohecha mba'éichapa oñeñandu hikuái, no? Entonces, ñañemoĩramo pe otro lugar-pe, eh, jajapóta avei Jesús ojapo haguéicha, no? Siempre, eh, en vez que ñañemboty, no? Siempre ñañebeneficiáta, no? Pe otro. Claro. Peichaite. Jero, por favor. Bueno, jahechakuaa que pe hermana ajépa oñeme'ẽ en cuenta que Jesús ha'e ijehegui rei ndojapói va'ekue las cosas, ajépa. Eh, siempre ojerure itúvape oipytyvõmi hag̃ua chupe, o sea que oñeme'ẽ en cuenta ha'ekuéra que Jesús iperfectorõ jepe ha'e siempre oñemongeta itúvandi ikatu hag̃uáicha ojapo hekoitépe las cosas. Upeichaite. Sheila, por favor, ñahendomi. Sí, y otra cosa que nos enseña el ejemplo de Jesús es que cuando tuvo problemas o tuvo que tomar decisiones importantes, siempre se lo contó a su padre, ¿no? Y como sabemos, Jehová siempre iba a tener mejor experiencia, así que siempre que tengamos que decidir algo o pasemos por un problema, nuestros padres que tienen más experiencia nos pueden ayudar también. Claro, aguyje Sheila. Pe siguiente porandu he'i, Mba'éichapa nde tuakuéra ohechaukáma ojepy'apyha nderehe? Mirta, por favor, ñahendomi Mirta. He'iháicha a veces pe ñane ñande túa ñande sy umía he'iháicha pe mitãkaria'y ha'e la itúa ha isy umía oñe'ẽ otra idioma-pe o otro, otro nación-gua. Pero ha'e oñe'ẽha otro idioma-pe ha entonces oñemongetava sýpe itúa isy umíandi. Pero igualmente ha'e ohendu kuri pe isy ha itúa consejo, por más que sea oaburri chupe aja la iñidioma-pe ha'ete nontendéi. Pero siempre he'iháicha ñande ja'ayudarã ñane familia, ha por más que sea nañanerenduséi, ñainsisti jaexplica chupekuéra algún día ontende hag̃ua ha okontesta ñandéve ajépante. Ha chupe g̃uarãnte avei ningo. Claro, upeichaite, Mirta. Kiara, por favor. Ohechauka chéve che rayhuha, oñeme'ẽvo che pytyvõ aguereko jave peteĩ problema, ohasa chendive heta tiempo, ha pe iñimportantevéva chembo'e ahayhu hag̃ua Jehovápe, ha'ekuéra oipota avy'a ha oho porã chéve. Upeichaite. Débora, ¿querías comentar? Claro, ko video ohechauka pe mitãrusu mba'éichapa ojepy'amongeta entéro mba'e ojapo va'ekue ituakuéra. Ha ñande avei jajepy'amongetáramo heta tiémpo, mbarete, omba'apo hetaiterei oñangareko porã hag̃ua ñanderehe. Así que ko mba'e ojapo va'ekue mba'éichapa oñeme'ẽ ñande rehehápe ñanepytyvõ siempre jarrespeta chupekuéra, ñamomba'e ha jahayhu ñande tuvakuéra. Claro. Aguyje, Débora. Última porandu he'i. Mba'e téxtopa ikatu nepytyvõ reñemongeta porã hag̃ua nde tuakuérandi? Dayana, por favor. Colosenses 4:6 nos enseña que nuestras palabras siempre tienen que ser agradables. Hablarles con cariño y respeto a nuestros padres nos ayudará a poder tener una mejor comunicación con ellos y eso nos ayudará que cuando necesitemos un consejo o cuando tengamos que tomar una decisión, acudir a ellos. Aguyje. Bien, hermano. Proverbios 13:20, parte A, he'i. Pe oiko meméva umi iñarandúvandi iñarandúta avei. Mitãrusukuéra, pemombe'u petuvakuérape mba'éichapa peñeñandu, mba'épa pepensa, pehendu ha peaprende chuguikuéra. Gracias. Iporãiterei Ariel la nde parte, avei gracias enterovévape pende comentario iporãiterei avei jadisfruta ko, ko, ko parte, ajépa mitãrusukuérape g̃uarã ha avei heta mba'e ikatu entero ñaaprende, ajépa. Ko'ág̃a jaseíta ñande aty, jaseíta ñahesa'ỹijo Ko'ág̃a pe Estudio Bíblico de Congregación. Ha upearã opytáta ñanendive ñande hermano líder Espínola ha pe lector ha'e hína ñane hermano Sergio Ortiz. Aguyje, ko este día jahesa'ỹijóta pe capítulo 20 ñande libro, ojeadora jey vove Jehovápe añoite. Ha jaha pe título péicha, Pesortea pe yvy perreparti hag̃ua herenciarã, basado en Ezequiel capítulo 45. Pero antes jahecháta teĩ video. Jahecháta teĩ video ñañepyrũ hag̃ua ko capítulo. Ndépa reñeporandúmava mba'éichapa oiméne Jehová nderecha? Oĩ heta ermáno ha ermána oñandúva ndovaleiha mba'everã. Ani nderesarái Jehová ohayhu ha omomba'eha káda uno isiervokuérape, ha umíva apytépe reime nde. Ko capítulo 20 oñe'ẽ pe consuelo ha ánimo ome'ẽvare ñandéve pe última visión oreko va'ekue Ezequiel. Ko capítulo héra, Pesortea pe yvy perreparti hag̃ua herenciarã, ha la itítulo oñeguenohẽ Ezequiel 45, 1-gui. Jaleemína chendive ko texto. Peẽ pesortea vove pe yvy perreparti hag̃ua herenciarã, peme'ẽ va'erã Jehovápe peteĩ párte sagráda pe yvýgui. Ipuku va'erã doce kilómetro novecientos cincuenta métro ha ipe va'erã cinco kilómetro 180 métro. Upe yvy kompletoite ha'éta peteĩ lugár sagrádo. Restudiávo ko kapítulo, reaprendéta ko garantía iporãitéva. Ha'etéramo jepe michĩva pe asignasión ñakumplíva Jehová servísiope, Káda uno jareko peteĩ lugár isegúrova Ñandejára organisasiónpe. Ajépa ñanderayhuete Jehová upévare ohechauka Ezequiélpe ko visión ñanemokyre'ỹetéva. Hi'ãite ko kapítulo nepytyvõ reimeve hag̃ua segúro mba'eichaite peẽpa Jehová nderayhu ha omomba'e entéro mba'e rejapóva iservísiope. Ajépa iporã ko video, mba'éichapa jahecharã ajépa ñane asignación, upe privilegio jarekóva ajépa. Ko'ág̃a ñañepyrũta jajoréta ñande hermano Sergio, ñaneipytyvõmi hag̃ua por favor pe párrafo 1 ha 2. Pe visión Ezequiel angeténte ohechava'ekue oiméne omomandu'áva chupe upe oikova'ekuére Moisés ha Josué tiémpope, amo novecientos áño rupi upe mboyve. Upe tiémpope Jehová omombe'u Moiséspe moõ pevépa oguahẽta pe Tiérra Prometída. Upéi Jehová he'i Josuépe mba'éichapa ojedividi va'erã pe yvy umi trívu de Israélpe g̃uarã. Péro ko'ág̃a, áño 593-pe antes de Cristo, Jehová he'i Ezequiel ha iñirũnguéra oĩva pe prisionéro orreparti hag̃ua pe Tiérra Prometída umi trívu de Israélpe. Mba'e mensáhepa oreko ko visión Ezequiel ha iñirũnguéra oĩvape g̃uarã prisionéro? Mba'érepa upe visión omokyre'ỹ Ñandejára puévlope ko'ág̃a rupi? Orekótapa upe visión peteĩ kumplimiénto tuichavéva amo gotyove? Pe porandu párte A, Mba'épa Jehová he'i Ezequiélpe? Hermana Cristina. Pe áño 593 antes de Cristo, Jehová he'i Ezequiel ha iñirũnguéra oĩva pe prisionéro orreparti hag̃ua pe Tiérra Prometída umi trívu Israélpe. Por ehémplo, Ezequiel 47:14 he'i, Peẽme oñeme'ẽta pene erénsia erénsiarã ha enterovéva perresivíta la mísma kantida. Aguyje, hermana Cristina. Mimi Castillo. Ha Jehová omombe'u Moiséspe moõ pevépa og̃uahẽta pe Tiérra Prometída, no? Ha upéi Jehová, eh, Jehová pe Israélpe g̃uarã. O sea, he'iháicha Cristina, no? Aguyje. Hermana Jerónima. Eh, jahechakuaáke tiempo hajépa ymaite guive Jehová omombe'u ihentekuérape, tanto Moisés ha Josuépe, ko ñeme'ẽtaha pe tierra prometida hajépa chupekuéra upe tiempo guive. Ha ko ñane tiempo-pe ai upéicha, Ezequiel rupive jaikuaáke opromete hague Ha'e umi prisionero oĩ va'ekuépe oujytaha, ome'ẽtaha chupekuéra pe tierra prometida a los tribus de Israel-pe. Eso. Aguyje Jerónimo. Ahí está el punto, ¿no? Péva Jehová la he'íva Ezequiel-pe. Ha mba'éichapa jahecháta ko a medida que ko capítulo-pe, mba'éichapa oñekumpli avei ñanderehe. Mba'ére pe parte B, mba'e porandúpa ñambohováita. Eh, familia Pisatelli. Oĩ mbohapy porandu, péro primera porandu he'i, Mba'e mensáhepa oreko ko visión Ezequiel ha iñirũnguéra oĩvape g̃uarã prisionéro? Aguyje. Javier. Mokõiha he'i mba'érepa upe visión omokyre'ỹ Ñandejára puévlope ko'ág̃a rupi. Aguyje. Hermana Catalina Espinosa. Y tu micrófono, Catalina. Ahí le van a abrir. Ahí estamos. Bueno, dice, Orekópa upe visión peteĩ cumplimiento tuichaitéva amo gotyove. Aguyje. Así que ko'ã porandu ñambohováita. Pe primer subtítulo, peteĩ visión orekóva cuatro garantía. Párrafo 3 a 4, por favor, hermano. Pe última visión Ezequiel ohecha va'ekue ojagarra nueve capítulo ilívrogui. Upéva ome'ẽ kuri umi oĩvape prisionéro cuatro garantía omokyre'ỹtava chupekuéra ohechaukáva oñemopu'ãha jeytaha pe nasión de Israel. Mba'épa hína umi garantía? Primero, ojadora jeytaha Jehovápe itémplope ha'e oipotaháicha. Segundo, umi saserdóte ha pastór ihústova omoakãtaha pe puévlope. Tercero, enterove umi oútava orresivi jeytaha erénsiaramo peteĩ párte pe yvy. Ha cuarto, Jehová oiko jeytaha ijapytepekuéra. Ko lívro kapítulo 13 ha 14-pe ñande jastudiáma kuri mokõi garantía, ojeadora jeytaha Jehovápe ha'e oipotaháicha ha umi pastór ihústova omoakãtaha Ñandejára puévlope. Ko kapítulope jahecháta pe tercera garantía, oñepromete oñeme'ẽtaha erénsiaramo pe yvy umi prisionéro ou jeývape hetãme. Ha pe kapítulo oúvape jahecháta pe promésa Jehová oĩ jeytaha ijapytepekuéra. Porandu párrafo 3 ha 4-pe g̃uarã, parte A. Mba'épa hína umi cuatro garantía oĩva pe última visión Ezequiel ohechava'ekue? Familia Portillo. Primero ojeadora jeytaha Jehovápe itémplope ha'e oipotaháicha. Aguyje. Familia Agüero. Segundo, umi sacerdote ha pastor ihústova omoakãta pe pueblo-pe. Aguyje Gladys. Hermana Magdalena. Ha tercero, enterove umi oútava orresivi jeytaha herencia-ramo peteĩ parte de yvy. Aguyje, hermana Magdalena. Estaba viendo a la hermana Luisa. Bueno, ha cuarto, Jehová oiko jeýta ijapytepekuéra. Upéva la cuarto compromiso oĩakue. Ahí está, ¿no? Upéva garantía. Ha pe parte B, mba'e garantíapa jahecháta ko capítulo-pe? Hermano Sergio. Claro, pe primera ha segunda garantía jaestudiáma kuri, no? Ko capítulo 13 ha 14. Ha justamente ko capítulo, bueno, jahecháta pe tercera garantía, no? Ha'e oñepromete oñeme'ẽtaha herencia-ramo pe yvy umi prisionero ou jeývape hetãme. Ahí está, ¿no? Así que ko estudia jahecháta umi mokõi parte, 3 a 4. Upévare pe otro subtítulo, segundo subtítulo, ko párrafo-pe g̃uarã he'i Ko yvy oñeme'ẽ peẽme pene herenciarã. Por favor, hermano, ikatúpa releemi ante el Ezequiel, capítulo 47, el versículo 14. Después sí la lectura del párrafo. Ezequiel 47, 14 he'i, Peẽme oñeme'ẽta pene herenciarã ha enterovéva perrecibíta la misma cantidad. Che ahura va'ekue ame'ẽtaha ko yvy pende tuakuéra ypykuépe, ha ko'ágã oñeme'ẽ peẽme pene herenciarã. Pe visiónpe, Jehová he'i Ezequiélpe peteĩ párte pe yvy ojoguataha pe hardín de Edénpe. Upéi Jehová he'i, Kóva hína pe yvy peẽ peme'ẽtava iñerensiarã umi 12 trívu de Israélpe. Pe yvy oñeme'ẽ jeýtava chupekuéra ha'e va'ekue Israel território, pe lugár umi prisionerokuéra oho jeytahápe. Upéi ojeskrivi haguéicha Ezequiel 45, 15 guive 21 peve, Jehová omombe'u en detálle umi frontéra orekótava Israel território kompletoite. Mba'épa ojehupytyse va'ekue upe visión rupive? Oñemosakã rupi en detálle mba'éichapa ojerrepartíta pe yvy. Oñegarantisa Ezequiel ha iñirũnguérape katuete ojeiko jeytaha pe ijyvy ohayhuetévape hikuái. Epensamíntena mba'eichaitépa oiméne omokyre'ỹ umi prisionérope ko garantía oúva Jehovágui ha hesakã porãitereíva. Péro oñeme'ẽ piko ra'e Ñandejára puévlope pe yvy oñepromete va'ekue chupekuéra erénsiaramo? Si, oñeme'ẽ. Porandu parte A, Mba'épa hína pe yvy ojerreparti va'erã según Ezequiel visión? Ha ikatu jahecha pe ta'anga. Mba'e hína? Hermana Cristina, Charlie. Sí, este, pe yvy ome'ẽ jeýtava chupekuéra ha'e va'ekue Israel territorio. Pe lugar umi prisionero oho jeytahápe. Es decir, la misma tierra donde estaban viviendo antes de ser prisioneros, Jehová devolvería su tierra. Upeichaite. Aguyje. Javier. Ah, inclusive jahechave mba'éichapa Jehová ko'ág̃a orrepartíta, no? Eh, pe yvy, he'iháicha Ezequiel 47, 15 al 21-pe, que Jehová omombe'u umi detalle umi frontera orekótava Israel territorio completoite. Entonces ha'e peteĩ jopói, no? Que eh, ha'ekuéra oĩta bien organizado, no? Exacto. Ya camina, por favor, avei eh, Ezequiel capítulo 36, el versículo 35. Mávapa ikatu olee ñandéve? Perro, mirá, lo hago así y no, no lo hace. Eh, hermana Juana. Ha umi hénte he'íta pe yvy ojeheja va'ekue nandi vera, ko'ág̃a ojogua pe hardín de Edénpe, ha umi siuda oñehundi ha opyta va'ekue nandi vera ha ojeitypa va'ekue ko'ág̃a isegúro porã ha ojeiko jeýta pype. Aguyje. Entonces, ndaha'éi cualquier cosa, ajépa? Según contexto. Pero mba'érepa iñimportante ñantende ko parte? Porque a medida que oavansa ko capítulo, jahecháta hína que pe visión Jehová he'íva Ezequiel-pe, ko ñande tiempo-pe avei ñande ko'ág̃a jadisfruta hína. Jaikuaaháicha jardín de Edénpe ndofaltái va'ekue mba'evete. Se le cortó, me parece. Vamos a ver si puede ingresar. Si no, seguiremos. ¿Nos escuchás, Anguirú? Sí, perdón. Ahora sí. Bueno, ¿en qué parte se quedaron? ¿Avanzaron algo? Sí. No, no, te estamos esperando. Bueno. Bueno, peporandu ha'ékuri mba'épa ojehupytyséva'ekue upe visión rupive. Hermana Mimi, ¿puede ser que haya levantado la mano? Sí, bueno, levanté para la anterior, pero bueno, no importa. Mba'épa ojehupytyséva'ekue, bueno, oñemohesakã rupi en detalle mba'éichapa ojerreparti pe yvy ha oñegarantisa Ezequiel ha iñirũnguérape, ha katuete ojeiko jeýta pe yvy ohayhuetéva ohayhuetévape chupe hikuái, no? Eso, upéicha. Aguyje. Peporandu párrafo 7 sin lectura. Pe he'i, mba'épa oiko raka'e áño 537 pe antes de Cristo, ha mba'épa ñanemomandu'a upéva. Hermano Francisco. Jahechakuaa mba'éichapa hetaiterei umi prisionero oñepyrũjey oho ivállepe, Israel-pa. Upépe oiko va'ekue yma ñanemomandu'áva upeichaite avei oiko hague Ñandejára puévlore ñane tiémpope, no? Ikatu ja'e ke ha'ekuéra oservi hague avei pe yvy, orresivi hague avei pe yvy erénsiaramo, ha péichata avei amo gotyove. Aguyje, Francisco. Ha mba'e Jehová opermiti ra'e? Hermana Cristina. Jehová opermiti ipuévlope oike peteĩ yvy espirituálpe ha opytávo oiko upépe. Eso, ahí está, ¿no? Bueno, jahechavéta ko mba'ére. Upévare ñambohovái hag̃ua ajépa ko porandu, mba'érepa ikatu ja'e pe yvy espiritual añetehápe oexitiha ko tiémpope? Jajuréta ñane hermano Sergio olee hag̃ua ñande párrafo 8. Ótra visión Ezequiel ohecha va'ekuépe, Jehová omyesakã umi profesía he'íva Israel oñemopu'ã jeytaha orekotaha peteĩ kumplimiénto tuichavéva ág̃a isiérvo David, ha'éva Jesucristo, oñepyrũ vove ogoverna. Upéva oiko va'ekue 1914-pe. Upérõ ohasáma heta tiémpo pe nasión de Israel ndaha'evéima hague Ñandejára puévlo. Hekovia ningo oñemoĩ pe Israel espirituál, oiháme umi unhído. Péro Jehová ndaha'éi omoĩnteva pe nasión de Israel rekovia peteĩ nasión espirituál, síno ha'e omoĩ avei Israel yvy rekovia peteĩ yvy espirituál térã paraíso espirituál. Jahecháma haguéicha ko lívrope, kapítulo 17-pe, upe yvy térã paraíso espirituál ha'e hína peteĩ situasión térã lugár espirituál oñevendesíva ojeadora hag̃ua Ñandejára teete. Upe yvýpe ningo umi unhído oĩva gueteri ko yvy ape ári oadora hína Jehovápe áño 1919 guive. Upéi tiémpo rire, umi oha'arõva oiko ko yvy ape ári térã umi ótro ovechakuéra oike avei pe yvy espirituálpe. Ko'ág̃a, ñaiméramo jepe pe paraíso espirituálpe, oñembotuichavéva ohóvo amás día. Armagedón rire añoitémante jahupytýta kompletoite umi vendisión ikatúva ome'ẽ ñandéve upe paraíso. Aguyje hermano Sergio pe lectura osẽ porãiterei ikatu rodisfruta. Ko'ág̃a pe párrafo 8 peg̃uarã parte A, mba'e naciónpa Jehová omoĩ mba'e naciónpa Jehová omoĩ pe nación de Israel rekovia? Mba'e nación? Hermana Sabrina. Sí, jaikuaaháicha Jehová orechasa va'ekue pe Israel naturálpe, no? Ndaha'éima, ndaha'evéima ipuévlo. Así que hekovia oñemoĩ otro pueblo, no? Pe Israel pero espiritual, oiháme umi cristiano ungido. Eso. Ha oje'ure ñandéve jahechami hag̃ua Mateo, capítulo 21, el versículo 43. Jajoréta ñande hermano Sergio, ya aprovechata ko este día, lectura. Mateo 21, 43. Sí, he'i péicha. Upévare ha'e peẽme, Ñandejára Rréino ojepe'áta pendehegui ha oñeme'ẽta umi hénte ojapóvape ha'e oipotáva. Eso, ahí está, ¿no? Ahí está la respuesta. Upévare, pe parte B, he'i, Mba'épa hína pe yvy térã pe paraíso espiritual? Hermana Mirta. He'iháicha ko capítulo de Mateo, que lo, que lo, este, siervo de Jehová ojapo su ley mandato, orrecibíta la, este, paraíso. Eso, aguyje Mirta. Hermana Débora Flores. Ha ko paraíso espiritual ha'e peteĩ situación térã peteĩ henda ñañeñandu py'aguapýpe. Ikatu jaservi porã Jehovápe péicha, no? Ha he'i que umi hembýva umi ungido ikatu omomba'eguasu Jehovápe 1919 guive. Ha upéi avei ambue ovechakuéra. Ñande avei ikatu jadisfruta ko paraíso espiritual. Eso. Ojerure ñande avei ikatu hag̃uáicha jareko en cuenta pe recuadro 9B, mba'érepa año 1919. Upépe ohechauka jarrepasáramo, jahecha que mba'eichaitépa ajépa hermano umíva Rutherford umi ha iñirũnguéra ojepoive chupe cárcel-pe, mba'éichapa omba'apo jejopy hikuái. Ha ohechauka ajépa que Jesús ojekuaa porãiterei ajépa Cristo olibera hague ipuéblope oĩva prisionero ramo Babilonia poguýgui. Ha onombra hague peteĩ esclavo de confianza iñarandúva, ma'erãpa? Omoñepyrũ hag̃ua peteĩ trabajo. Ha péva pe trabajo ome'ẽ pe ñandéve peteĩ paz espiritual ha jaike ñande pépe avei, umi ungido ndive. Qué privilegio, ajépa. Upévare jahechákuri Ezequiel, capítulo 36, versículo 35-pe, okompara haguékuri ajépa pe visión ha'eha peteĩ jardín de Edén-cha. Ha ñande ñaime upépe. Qué privilegio, ajépa, che hermano. Upévare pe parte C, parte final, ñamohu'ã hag̃ua ko estudio ñande estudio del libro, he'i máva mávapa oĩ yvy espiritual-pe? Hermana Mimi. Bueno, ko yvýpe oĩ niko umi ungido oĩva gueteri ko yvy ape ári, oadora hína Ñandejára Jehovápe áño 1919 guive. Eso, aguyje Mimi. Hermana Cristina. Sí, upéi también entraron dentro del paraíso espiritual otro ovejakuéra, que oike avei pe yvy espiritual. Ahí está, ¿no? Hermana Magdalena. Ohechauka ñandéve que ko'ã ovechakuéra ohasáta ha'e héra la gran muchedumbre, ohasátava la gran muchedumbre ha'e. Así que ñande ñaime pe grupo-pe. Eso, ahí está, ¿no? Entonces, ya ñantende porã hag̃ua ko parte, ñamohu'ãvo ko estudio sección tocaba, aníke ñanderesarái peteĩ mba'ére, ñaiméramo jepe peteĩ paraíso espiritual tuicha ha okakuaa oho a más día, ndajadisfrutapái, o sea, ndaikatúi javivi a plenitud, porque Armagedón guivéma nde jahupytypáta umi beneficio oguerekóva jepa ñandéve upe paraíso. Upévare ñaha'arõ mante va'erã, ñane paciencia mante va'erã. Gracias, mande hermano líder. Japu ko parte. Avei iporãiterei pende comentario kuéra, pe japu entero ko reunión pe. Así que ya disfruta jepa ko aty, mba'épa ñaaprende. Bueno, jahechákuri Ana ejemplo, ohechauka mba'eichaitépa Jehová oipota ñamombe'upaite chupe umi mba'e ñande py'apýva ha avei ha'e péicha ikatúta ñanepytyvõ. Ha jaaprende avei que jahejava'erã ipópe ñande problema-kuéra. Jaitypaite hi'ári umi problema ha katuete jahecháta mba'éichapa ha'e ñanepytyvõ ha ñanemombarete ikatu hag̃uáicha jagueropu'aka. Peteĩ ejemplo neporãva ajépa hína Ana. Avei jahecha umi beneficio neporãmba jepéva umi mitãrusukuéra ohupytýva oñemongetávo, omombe'úvo ituakuérape umi mba'e ohasáva. Péva katuete oipytyvõta chupekuéra, porque ikatúta ituakuéra oikuaa mba'épa oñandu ha oipytyvõ chupekuéra oikotevẽvape. Así que ha'e peteĩ mba'e iporãmba jepéva oipytyvõtava chupekuéra ko'ág̃a, oho porã hag̃ua chupekuéra ko'ág̃a ha avei opa ára g̃uarã. Ha pe libro-pe jahechákuri que oñeñehaguéicha, oñeme'ẽhaguéicha umi israelita-pe yvy iñerenciarã, ñandéve avei oñepromete upéva. Jaikóma hína peteĩ paraíso espiritual, pero ko'ẽrõitéma jadisfrutáta peteĩ paraíso neporãmba jepéva, pe bendición completa. Katuete ko'ã mba'e avei ñanembovy'aiterei. Entonces, ko'ã mba'e entero, entero ko'ã mba'e jahecha hína ko este día. Pero semana oúvape, mba'épa jahecháta? Bueno, avei jaguereko tembi'u neporãva semana oúvape g̃uarã. Por ejemplo, peteĩ tema héra, Jehová ningo imba'erechakuaa. Péva ha'e peteĩ tema, katuete ñanemokyre'ỹta avei. Ha oĩ peteĩ cambio pe sección Jaiko Cristianos teéicha, Jahesa'ỹijóta kuri pe téma mba'épa ñanembo'e Samuel ohasa va'ekue. Péro upe arangue pe tembiguái de confianza iñarandúva ojerure ñandéve jahecha hag̃ua pe informe uno ome'ẽva pe Cuerpo Gobernante. Así que péva orreemplazáta ko témape. Igual ko téma ikatu ñahesa'ỹijo ñande estudio personal-pe térã estudio de familia-pe. Ajépa, ani hag̃ua jajeperde ko téma iporãva. Así que péva hína pe cambio oĩva pe semana oúvape g̃uarã. Ko'ág̃a jaguereko algunos anuncios ñamohu'ã hag̃ua. Anuncio febrero-pe g̃uarã para las congregaciones. Discurso especial y conmemoración del 2022. Como ya se anunció en la mayoría de las congregaciones, el discurso especial, donde encontrará una esperanza segura, se presentará la semana del 4 de abril del 2022. Este año celebraremos la conmemoración el viernes 15 de abril. Esa semana no tendremos la reunión de entre semana. Okay. Se celebrará la semana del 4 de abril del 2022. Nosotros lo tendremos, creo que es domingo 10, si no me equivoco. Es Domingo 10 de abril es la fecha exacta, la que tendremos nosotros el discurso especial. Segundo anuncio, símbolos para la conmemoración. Si se planea con tiempo, la mayoría de los hermanos podrán obtener el pan y el vino. Les resultará útil revisar el número del 15 de diciembre del 2013 de la Atalaya, página 23, párrafos 5 a 7, y el video Cómo preparar el pan de la conmemoración disponible en jw.org. O sea que tenemos instrucciones en la Atalaya del 2013, 15 de diciembre del 2013, página 23, párrafo 5 al 7, y en el video que tenemos en el sitio JW. Punto 3. Precursorado auxiliar. Marzo y abril son meses ideales para servir como precursores auxiliares. La campaña especial para invitar al mayor número posible de personas a la conmemoración comienza el sábado 19 de marzo del 2022. Les recordamos que durante marzo y abril y en el mes de la visita del superintendente de circuito, los publicadores tienen la opción de escoger el requisito de 30 horas. Así que es una excelente oportunidad también. Punto 4. Servicio virtual en una congregación lejana. Algunos publicadores han solicitado servir en una congregación lejana, incluso en una que está en otro país o en el territorio de otra sucursal, pero sin mudarse físicamente a la zona, ya que muchas congregaciones se reúnen y salen a predicar por videoconferencia debido a la pandemia del COVID-19. Aunque agradecemos que algunos vean esto como una oportunidad para ayudar donde hay más necesidad, no existe ninguna disposición para que un publicador sirva en una congregación lejana de esta manera. Por lo tanto, a menos que usted esté pensando en mudarse físicamente, es mejor que siga en su congregación actual. Así los ancianos estarán en mejor posición de ayudarlo, especialmente en caso de emergencia. Así que ko'ã hína umi anuncio og̃uahẽva ñandéve g̃uarã. Ñamohu'ã hag̃ua ñande aty japurahéita pe purahéi 113, purahéi 113 hérava Ñandejára pueblo-pe jaiko py'aguapýpe, ipyenda Juan 14:27, ha upe rire ñande hermano Miguel Acosta oñembo'éta ñandéve. Amén. Ñañembo'e Jehovápe. Roñekaitývo ne renondépe ko árape Jehová, rome'ẽ ndéve aguyje Jehová porque ko'ãicha reunión rupive hína nde orepytyvõ ha avei eme'ẽ ore hína pe arandu ikatu hag̃uáicha rombohovái ko'ã sistema ohasáva. Pe esperanza reme'ẽva oréve hína tenonderã gotyo hína, mba'éichapa hína ideprovéchota oréve, upéva tuichaitei mba'e ore g̃uarã Jehová. Upévare hína cada reunión ojapysaka porã hese ikatu hag̃uáicha romoĩ cumplimiento, ikatu hag̃uáicha roime porã ne renondépe Jehová. Ko'ã ejemplo hína Ana ha pe Ezequiel libro hína mba'éichapa orepytyvõ, así que tuichaitei mba'e upéva ore Jehová. Péicha ojerure enterove hermano-kuéra reipytyvõ hag̃ua ichupekuéra ára ha ára. Ou peve pene reino, porque upépe oĩta hína pe py'aguapy, he'iháicha hína kuri ko libro-pe hína Jehová. Pe esperanza hína pe oĩha hína pe este paraíso, upa la aréma roha'arõva hína Jehová. Upévare ára ha ára rojapysaka porã hína ko'ã información reme'ẽ oréve. Roheja nde pove ko ára hembýva ha ore rekove avei, ha nde Ra'y Jesucristo rupi og̃uahẽ ne rendápe ha héra ro'e ndéve taupéicha. Qué bueno verte, Miguel. Mba'éichapa, Miguel. Reina kuápe. Iporãiterei la de oración.